Helo a chroeso I fideo un o'n hoff rhaglenni neu apiau sef ThingLink. Dwi'n meddwl ta'r peth gorau fi wneud yw dangos enghraifft o ThingLink fel eich bod chi'n deall beth yw e. Yn syml, mae gen I chi ddelwedd, naill un chi wedi creu neu un chi wedi cael o rywle, ond ar y ddelwedd na wedyn allwch chi ychwanegu gynnwys digidol. Enghraifft, os crwydrai rownd y sgrin fan hyn, dyma enghraifft nath y grŵp drama ThingLink eleni. Blwyddyn 10, os gliciau ar y seren fan hyn, be sydd yn ymddangos yw clip sain. Dwi jyst yn mynd I wneud yn siŵr bod y speakers arno'n uchel ydyn. Os gliciau fan hyn eto a chlicio fan hyn. Felly mae hwnna'n ymddangos o fewn yr un lle. Ond dwi ddim yn gorfod mynd I agor gwefan arall neu tudalen neu arall. Mae fe'n digwydd fan hyn. Fan hyn wedyn, sylwch, mae yna ffotograff arall yn ymddangos o fewn y ddelwedd wreiddiol. Hyd yn oed fideos yn medru llwythio. Beth sydd yn gret yw rydyn ni'n cadw pobl yn yr un lle ni. Dydyn nhw ddim yn crwydro I ffwrdd I lefydd eraill. So ni gau hwnna, crwydro ni rownd, mae un arall fyna. Be sy'n digwydd fan hyn yw maen nhw'n mynd I YouTube, lle mae'r fideos mae wedi cael eu creu. Mae hefyd yn bosib I wneud hyn o fewn iPad heb ddefnyddio fideos YouTube. Felly mae'n bosib I fideos cael eu gweld o fewn eich ysgol chi os nad yw'r hydlydd yn caniatáu YouTube. So ni'n clicio hwnna I ffwrdd. Eto mwy o ddelweddau fan hyn, fideos eraill ac yn y blaen. Lle chi roi faint rydych chi'n dymuno yna. Lle dwi'n hoffi fe, achos mae e'n cadw bobl yn yr un lle, mae'n y modd I chi gadw eich cynnwys digidol mewn un man. Cwbl enghreifftiau eraill, os ai un sianel I fan hyn, felly beth nes I oedd creu sianel. Os yr ydych chi am, dilynwch chi y camau na. Dwi'n credu bod angen fideo ar fel I greu sianel. Gwneud chi na'n sydd o Google, jyst I ddangos rhai enghreifftiau eraill sydd wedi cael ei defnyddio yn yr ysgol hon. Os ewn I fan hyn, I just ffotograff o'r disgyblion yn y dosbarth. Os ydw i'n clicio ar-lein, ti'n gallu cael lleoliad ar fap. Oedd hyn yn sgwrs Skype gyda ni draw I India, I ffermwyr fasnach 10. Ti'n gallu clicio ar y bobl yma a chlywed beth yn un oedd eu barn nhw am y drafodaeth neu am y cynnwys eu hun. Yn fy galwad ffôn Skype, dwi wedi dysgu llawer iawn o bethau. Dwi wedi dysgu bod 800 o weithwyr. Ac yn y blaen, iawn chi'n cael y syniad. Eto, sain ôl I rai dwi wedi creu yn y gorffennol a'i gweld nhw'n ddefnyddiol iawn. Tyflenni adolygu yn medru bod yn rhai yn ei hunain. Mae yna rai eraill enghraifft os ai yr un fan hyn, yr Undeb Ewropeaidd. Be sydd yma yw links yn syth I fideos perthnasol neu gweithgareddau perthnasol ar gyfer adolygu y pethau hynny. Nôl I fan hyn eto, un o'n hoff ddefnyddiau dros y cyfnod diwetha neu dros y flwyddyn diwetha oedd un wnaethon ni yn Hamdden, y sefyllfa oedd dath rhywun mewn I o ffoli ffam I sgyrsio gyda'r criw blwyddyn 11 am strwythur staffio yn ffoli ffam, ond yn anffodus ni gath blwyddyn 10 yr un cyfle I glywed hi'n siarad ac I gweld hi, lle beth nes I oedd recordio hi'n siarad ar SoundCloud, gallai hwnna fod yn audiobook a'n siarad ac yn egluro am y strwythur staffio, a dwi nawr wedi rhoi rhain mewn yn y mannau priodol. Dwi'n yn siŵr pam nad yw hwnna'n llwytho ymddiriadau, lle bod problem ar hyn o bryd gyda SoundCloud, ond beth oedd yn digwydd yn y wers, oedd gynnu. Jane is the farm manager. I think her surname is Hill, is it? I don't know the first names. Ac yn ymlaen. Felly, oedd e'n gyfle i'r disgyblion hynny I wrando i'r cyflwyniad, a'r peth gorau oedd, nath blwyddyn 11 hefyd defnyddio'r adnodd hyn I wrando nôl ar y cyflwyniad hynny, ac I sgrennu nodiadau'n fwy manwl. A na beth sy'n gret, mae'n rhoi cyfle I ddisgyblion I weithio ar eu cyflymdra nhw, a yn ble bynnag, gallai fe fod yn yr ysgol, gallai fe fod adre, ble bynnag maen nhw'n dymuno. Felly, o ran fel I greu, yn syml, chi'n clicio ar Create, fan hyn. Chi'n naill a wedyn gallu lanlwytho ffoto o'ch gyrrwr chi, neu cael nhw o'r we. Felly, ewn ni am y tro I beth wedwn ni, rhywbeth fan go. Ewn ni ôl delwedd.
Dyma ni, a dwi'n mynd i 20. Hwn wedyn ni, clicio ar hwnna. Dwi wedyn yn mynd i gael, trwy clicio ar y dde right click, copy image URL, nôl mewn i ThingLink. Clicio fan hyn mwyn defnyddio yr URL yna. Tag this image. Mae problem wedi bod fyna, felly ewn ni nôl fan hyn a dewis un. Felly beth na, yw agor o lan eto, weithiau mi eisiau chi agor rhywbeth lan yn fwy o faint i gael y URL cywir. Dwi ddim yn credu bod hwnna'n mynd i weithio, felly fewn ni nôl a newn ni ddewis un arall. Dwi ddim yn mynd i golygu'r fideo yma, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod fy mod i'n cael yr un problemau â chi. Triwn ni hon, dwi'n siŵr os mae'n mynd i weithio. Rha'n ni gynnig arni, eto ymddiriadau, ewn ni nôl a just dewis y ddelwedd yn ytrach na'r wefan. Gawn ni view image, ar-lein, right click, copy image URL, nôl mewn fan hyn, trial eto, paste. Mae'n gweud .jpeg ar y diwedd sy'n edrych yn llawer mwy addawol na gynne. A dyma ni, mae fe fan hyn. Dwi'n gallu enwi fe nawr o beth bynnag dwi am. Dwi'n gobeithio bod fi'n sillafu fe'n gywir. A dyma fe, mae'n gweud click to add tag, yn syml, os gliciau fan hyn, gallen ni fod yn sôn rhywbeth am yr arddull mae'n defnyddio wrth greu'r llun ma. Gallen ni fod yn mynd i wefan penodol. Felly, os ai efallai i, dwi'n siŵr, YouTube, a gweld rhywbeth amdano fe, a felly fy mod i am ddefnyddio hwn. Iawn, yn naturiol byddech chi wedi ymchwilio yn fwy na fi. Dwi ddim yn mynd i edrych ar y cynnwys nawr, jyst ni ddangos i chi fel i wneud e. Dwi'n uwch o le ar top, right click copy, nôl i fan hyn, a dwi'n syml yn gludo hwnna i mewn. Felly bod fi am ysgrifennu rhywbeth fan hyn, fideo YouTube. Croeso chi newid yr eicon fel ych chi'n dymuno, a save tag. A dyna fe, iawn mae fe na. Mae dangos i chi rhywbeth gyda clip sain nawr. Newn ni audio boo. Ewn ni eDdysg Preseli am y tro. Dwi ddim yn berthnasol i'r cynnwys, ond fe newn ni bigo fel lan. Felly mae'n bosib i roi clipiau sain mewn fan hyn hefyd. Os na i chwilio un bach mwy cyffroes felly. Newn ni just dewis hwn am nawr. Clicio arno fe, sgyswch ta hwn yw'r clip sydd angen arno chi. Chi'n mynd a cael yr URL o'r top, y cyfeiriad. Cofiwch gwasgu pause ar y fideo os oes angen mwy o amser i chi. Neu right click copy. Nôl fan hyn, dwi'n mynd i tagio fan hyn. Eto, right click paste mewn fan hyn. A dyn clip sain, a gallai hwnna fod i gliro beth bynnag. Croeso chi newid yr eicon, save tag. A dyna fe, iawn, chi'n gwneud yna o ar eich delwedd chi, lle mae'n dull gwych o adolygu neu grynhoi cynnwys ydych chi'n barod. Cofiwch hefyd, gallech chi fod yn ychwanegu delweddau. Newn ni na am y tro, a newn ni fynd i un gwahanol. Newn ni fynd i honna. A i view image i gael y URL cywir. Copy image URL. Nôl mewn fan hyn i ThingLink. A i glicio fan hyn. Paste fyna. A wedyn na i weid taw. Dwi'n siŵr calon i fe. Save tag. A dyna fe, right? Dwi'n i glicio ar save. Be sy'n bosib nawr yw i weld hwn ar-lein. Mae pobl eraill, dwi'n gallu rhannu fe dy pobl eraill. Dwi'n glicio fan hyn. Ond os eith unrhyw un o gwmpas hwn nawr, bydden nhw'n gallu clywed, gweld a gweld fideos. Gallai fe hyd yn oed fod yn gwefannau hefyd, iawn, lle fe fod mynd i wefan ar Fan Go. Felly mae'r potensial eto'n aruthrol, nifer o syniadau gyda chi dwi'n siŵr o fel i ddefnyddio hyn, naill ai fel athro neu disgybl. Dwi'n dangos i chi un enghraifft o fel i gynnwys yn ar-lein. Gyda'n dosbarth diryddiaethu blwyddyn 7, mae yna wefan neu blog gen nhw o'r enw ar Preseli. Lle beth dwi'n gwneud fan hyn nawr yw rhoi y ThingLink mewn yn y blog. Felly, does dim angen i nhw fynd i chwilio rhywle arall, maen nhw bob tro yn mynd i'r blog a wedyn yn dod o hyd i'r cynnwys yna o ran ThingLink. A'r unig peth chi'n gwneud i wneud na, chi sydd â ffeith dealltwriaeth, creu blog neu beth bynnag, chi'n ymgorffori fe. Chi'n clicio ar yr embed fyna,
copy clip to clipboard a mewn i'ch blog, ond fe fydd fideo yn ymddangos yn y dyfodol agos ynglyn â ymgorffori adnoddau. Llwch chi hefyd, wrth gwrs, rhannu'r ddolen yna gyda'ch dosbarth, na'n uniongyrchol drwy e-bost neu edmodo neu ar drydar neu beth bynnag. Felly pob hwyl i chi gyda ThingLink, mae'r app yr un mor bwerus ac yr un mor hwylus a gallech chi hyd yn oed creu fideos yn syth yn y man drwy'r app a lan lwytho nhw fel bod pawb yn gallu gweld. Pob hwyl!